Rimchaksotai sakantikon Mr. Wills Marak channel-ona, ripengrang somoiba an·ching da·alde nang·ni monetize ong·gimin video-rango, badiaba badiaba video-rangode haida yellow dollar ong·katnaba donga. Ini gimin an·ching skie ra·gen. Yellow dollar ong·katgenchim ong·ode, na·a ia video-rangode na·a kamaina gita man·jawa, earn ka·na gita man·jawa. Maidake na·a ia yellow dollar-ko na·ara green dollar-ona na·ara convert ka·na gita nangamo. Ini gimin an·ching skie ra·na. Na·a changgija ong·ode, nang·ni video-rango yellow dollar donggenchim ong·ode, na·a iako convert ka·e ra·na nangchongmota. Na·a ianiko na·a earn ka·na gita man·jawamo, kamaina gita man·jawa. Uni gimin, maikai iako green dollar-ona an·chingara convert ka·na gita nanga. Iani gimin an·ching skie ra·gen. Na·a ia video-ko bon·aona nibo, nang·na maibade dakchakani ong·chongmotgen. Ripengrang, na·simangna anga monetize-na apply ka·ani giminba na·simangna video-ko tariataha. Na·simang nikkujagenchim ong·ode, aro na·simang changjaenga ong·ode, na·simang re·ange nina gita man·gen. Anga ia video-ni description-o na·simangna link on·atenga. Na·simang ia video-ni link-ko click ka·emina na·simang nina gita man·gen. Maidake apply ka·na gita nangamo, ia 2022 bilsio. Maidake apply ka·na gita nanga, mairangko dakna gita nanga, iani gimin na·simang details ong·e na·simang ma·sina gita man·gen. Na·simang u·ie ra·na skang ong·ode, link gita re·angbo, na·simang click ka·emina skie ra·na gita man·gen. Indakemina monetize-na apply ka·engon anga na·simangna indine aganata, angni video sal 24-rangna nanga inemina. Ue YouTube-ni niamrangde sal 24-rangna dona. Indiba, haida nang·ni video-rang original content ong·genchim ong·ode, sal 24-rang nangjawane. Sal 24 nangjawa nang·ni original content ong·genchim ong·ode. Indiba nang·ni video-rango original content dongjagenchim ong·ode, ba re-upload-rang donggenchim ong·ode, sakgipinrangni video-rangko na·a jakkalgenchim ong·ode, haida nangnaba donga, nangjanaba dongamo, ikode agana gita man·ja. Haida na·a sakgipinni video-rangkosa na·a jakkal damdamgenchim ong·ode, haida monetize ong·naba donga, ong·janaba donga, ikode ma·sijamo, YouTube-rangsa ma·sigenok. Maina isong nokmagipade isong sejokanamo. An·chingde tarigen, video-ko tarigen, an·chingde monetize ka·na gita man·jamo. Indiba isongsa nokmagipa an·chingde tari mangmange on·gipa gitasan dakaengamo. Indakemina maidake baita sal nanga ikode an·chingde ma·sija. Indiba na·simangna anga indine aganatna sikenga. Angade anti changsa ba changgnirangsan nangaia. Indakemina bang·e ro·otja angade. Indakemina na·simang anga upload ka·ataha, maidake apply ka·na nanga. Aro da·o na·simangna anga proof-ko na·simangna mesokatna am·enga. Monetize ong·amo ong·kuja, iani gimin na·simang nikangna gita man·gen. Haida an·ching maidake nang·ni video-rango yellow dollar donga nakatgipako maidake convert ka·na gita nanga, green dollar-ona. Indakemina an·ching da·ode screen-ona an·chingde re·angaignokmo. Skiangna. Da·ode nang·ni Chrome-ko na·a re·na nanggen, nang·ni Google Chrome-ko. Da·ode YouTube donga, YouTube-ko click ka·bo. Nang·ni right-chiba three dot-ko na·a click ka·bo, negative desktop site dakbo. Ini ja·mano nang·ni right-chibak nang·ni logo donga. Nang·ni your channel-ko click ka·bo, your channel. Da·ode customize channel. Customize channel-ko click ka·ani ja·manode an·chingna indake dingtang open ong·enga. On·tisa sengna gita nanggen. Internet-o pangchakede ong·aia. Da·ode anga ia video-ni logo donga, video-ni chin. Uako na·a content-ko na·a click ka·atna gita nanggen. Da·ode ia gimikan monetize, green dollar mo. Iade green dollar-ara. Ango ge·sa mangmang yellow dollar donga. Ia. Indake ong·a. Ia limited ad suitability inggipa donga romo. The I confirm this video match inggipako na·a click ka·bo. Click ka·ani ja·manode ia request review inggipa donga. Request review inggipako click ka·jabo. Da·ode an·ching iakode taria matchotaha. Da·ode an·ching ia video-kon jean yellow dollar nakatachim, ia yellow dollar nakatgipa video-kon click ka·e thumbnail-rangko an·ching change ka·na gita nanggen. Aro title-koba change ka·na gita nanggen. Aro description-rangko an·ching edit ka·dapna gita nanggen. Haida an·ching re·angaina hai. Da·ode anga ia video-ko anga click ka·atenga. Da·ode an·ching skanggipa ia pencil-ni chinko na·a click ka·bo. Aro ia pencil-ni chin donga, ia pencil-ni chinko click ka·bo. Da·ode ia change ingipa donga mo, ia thumbnail-na ia change ingipako click ka·bo. Da·ode anga thumbnail-kode anga tarie ra·manaha. Da anga ia done donga, nikode ia save ingipakona save ka·taibo. Ong·aigen. Da·ode an·ching ia title-koba an·ching change ka·na gita nanggen mo. Thumbnail-koba change ka·jok, title-koba change ka·na gita nanggen. Da ian anga change ka·ataha. Da·ode an·ching ia save ka·emina, an·ching description-koba an·ching edit ka·e gale, sorry, galembani an·ching edit ka·atna gita nanggen mo. Iko apsan daken save ka·taibo. Da·ode an·ching thumbnail, title, description ia gimikkon an·ching edit ka·a matchotaha ba change ka·aha. Da·ode an·chingni gimik dakna dangahon matchotjok. Demna ia yellow dollar ba an·chingni green dollar-ona an·ching convert ka·aignok. Demna badita salna nanga na·simangna anga aganatna de man·kujaenga. Demna na·simang ia video-ko niangaibo, na·simang subscribe ka·e donangbo, na·simang niksorona gita man·gen. Namnika ong·ode na·simang share ka·roroatbo. Demna nisengba sakantikon mitela.